kuno sepupu itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-salatu ma'duddin wa salati piran duddin faman aqamaha faqad aqama din akili kibai levanta sala ei akili kibai pratica la rezato da hora ele está levantando din faman tarakaha faqad aqama din e aquela pessoa que está deixar rezar sala ele está mandar cair din ele não pode nada mandar cair din então